Pathian biakinn thianghlim a thlengtu fanu fapa nan zate hnenah Pathian thluachuah um hram seh. Nizan ah kan khawm i tamzet kan khawm. Tusun cu nikhua siat deuh thawn kan mal zet ding te ka ruah nan kan tam zet thotho lungawi um. Kan nunnak ah khawm kan daithlan lo hi thupi zet tiah ka ruat. Keimah nunnak ka ruah tikah nitin te zarhtin te Pathian thawn pehzom awknak ahcun biakinn kan thlen i a hmai kan kun i thla kan cam i hla kan sak i kan neihmi kan pek i thuthang ṭha kan ngai a tluktu zianghmanh um lo mang te ka ruat. Tusun i praise and worship kan sakmi pawl tla kha ka ruah tikah hi vek ṭongmawi ṭongṭha hlasak ding ṭhaṭha ciangtin an phuah thiam an ṭongfang hi hlon ding pakhat te hmanh um lo tiah ka ruat ṭheo. Cunah vei tampi cu khavek hlamawi kan sak tikah a ṭha tuk aw sermon ṭha ṭha kan ngai si hi keimah sermon nih um lo kan tlun khal le poi lo kan hlasakmi a sermon tam tuk awk ka ti ṭheo. Cunah diriam zetin ka sak ṭheo. Khi vek khi biakinn chungah dah ti lo hmun dang ah a um lo. Cunah ti hla kan sak i Pathian thu kan ngai i kan neihmi te sunglawi zetin kan pek i pakhat le pakhat kan pawlkom awk thei hi biakinn sunglawi sunglawng lawng a si thei. Cunah khawm khal hi teimak zetin feh tu mala zarhtin thlatin a kum tin in na feh cun na zia a tlang mai ding i feh hi har in na ruat nawn lo ding. Har fual fo a ti khi um nawn lo. Vei tam tuk feh thlang ahcun feh khi lungawi za thin a nuam kan thinlung sungah ah ka feh biakinn ka thlen cu aman a si kan ti tawk ringring khi um si. Cunah ka lo forh duh hai mi cu Sunday khawm hi daithlang pang hlah u tinak khi si. Kan nunnak kan sersiamtu zet si ho kho ti khi thusim hlan ah ka von tet ther ta duhmi si. Tusun ahcun nan theih vekin ka thutlangpi kha thawhter sal kan si ding timi si. Thawhter sal kan si ding timi cu a thulu khi a khungpam. Ziang a himi kherkher ka hril ti le tu thla November thla si October September October hrawng khan Indianapolis i kan kawhhran ICBC tla cu a riang ruang bik ama ka thei lo. Zarhkhat ah hin riahsiatnak inn pahnih hnih kan nei. Tum khat la cu zarhkhat ah ruak pahnih kan nei. Cu si khaw a zarhtin tlukin khati innsungsang an duhdawtmi mual a liam santu an tam vivo tikah kan thinlung khi zarhtin rori cumin kan thinlung ah cumi kha ruat. CCBC khal kan rung thla khat thla hnih maw family pathum mitthli tlaknak nan tong kan tong. Nizan ah kan fanu te van thla sung leilung kan phum. Khuapawl hmuahhmuah kha ton awk tikah thihnak thu le thawhsalnak thu ruat lo in ka um thei lo. Cunah tusun ah cumi cu nan hnenah sim ve ning la ti ka duhnak si. A kaih a lo ti ruattu kha nan um thei men. Sinain pastor cu nitin kan ton kan tehmi pawl khi vei tampi cu kan thinlung sung a um tikah ziang ve kha si himi hi ka phuan ka sim ve ṭul si ti vei tampi cu kan ruat ṭheo. Curuang kan kiangkap a thil a cangmi hin vei tampi cu influence in tuah. Cun ah tusun khal ah cumi khal tu thuhla cu ka sim duhmi si. Thawhter sal kan thih tikah kan hloral ta lo ding. Thawhter sal minung kan si ding ti kha Christian zummi si. Bawi Jesuh san hlan sin malte can rak zum phah zo. Sinain Bawi Jesuh Khrih san cun khami kha a thupi tuk ka Bawi Jesuh a lak i amah khal thawhter sal a si tiah kan ruat i cu ruangah cun leilung tlun thuanthu ah hin kum thong ziangzat maw sungah thawhter sal kan si ding ti a phuangtu cu Jesuh lawng a si. Leilung pumpuluk thuanthu khi thim bembem sehla tleunak a thawktu cu Jesuh a si. Resurrection thawhsal um ho kho ti kha leilung tlun ah ron thlenpitu cu amah a si tiah ka ruat. Amah lo ahcun hmun dang ah a um cu ca lo. Muslim pawl an Quran bung nganak rori ah Jesuh Khrih a tho sal ti nan zum ahcun nan zum sual a si. Hell ah nan tla ding ti tiang um si. Cule ka tho sal ding ti tla zum duh hlah thuphan a si tiah nan zirh aw. Cumi kha Hindu pawl dinhmun a si. Cun ah Hindu rualpi eh sorry Muslim Muslim rualpi nan neih ahcun an zumnak ah a thei phahmi um si ahcun khami kha an dinhmun a si. A thei cu ca lo a si sawh ahcun rel ding um lo. Sinain a thei phah vemi a si ahcun Muslim an doctrine dinhmun cu khami si. Jesuh a tho sal lo. Tho sal ti zumhnak kha zumh sualnak si, palhnak si. Minung khal tho sal ding kan si lo. Jesuh bang in kan tho sal ding ti khi zirh sual a si. Hindu khal ve feo la thawh sal ti um hlah. Bodhabata khal zoh la thawh sal ti um hlah. Thih hnu thawh sal timi hi Jesuh Khrih thawkmi si. Timi a kan ding. America hi Christian zumhnak thawn rak thawkmi si hmanhsehlaw atu ahcun Christian zumhnak a cak nawn lo. An el ciamco lo ding, an tlaih ciamco lo ding nain an poisa lem lo ding America luthuh tampi hi. Ka va theih kha le poi lo, ka theih lo kha le poi lo, kawhhran biakinn ka thlen kha le poi lo, ka thlen lo kha le poi lo ti. Tam sawn cu a cang thei ngaimi cu America ah hin Sunday cu biakinn thleng loin supermarket an si men ding. Thil ka lei ni an Sunday cu thil leinak hmun an hmang thei um dan. Cule America ram ah Pathian awi lo timi an um i Atheist Association of America ti um i Voikhat an video ka zoh ve minung thong hra member kan si an ti. An sapai ta zohot mi cu ziang ti ti le Christian pawl Pathian a um ti Jesuh a um ti a zumtu pawl khi zianghmat thei cu ca lo khawn an si. Amah ṭong hmanmi ahcun Christians are absolutely ignorant. Christian pawl cu zianghmat thei cu ca lo hon kan si. All right. A van ti ve tein ka thinlung sung ummi cu Leilung tlun i mifim timi Albert Einstein te Pathian a zum si. Zianghmanh thei cu ca lo ma kan ruah ding. Thlapi tlawnnak, rocket science a theitu amah rocket scientist von Braun Thlapi tlawnnak an kah lai khal ah amah lawng a zung sungah um in thla rak cam rero tu Pathian aw himi ka vate hi thlapi hnenah va thlenter la dam tein him tein na kir salnak dingah ka lo dil tiah mitthli tla in thla camtu von Braun cu Christians. Cu pa cu ziang hmat thei lo tiah ma si kan ti ding. Pakhat hnu pakhat i ruahter rero tikah Christian pawl hi zianghmat an thei lo a titu hi amah sawn zianghmat thei lo si lo sawm ti ka ruat. Khavek kha zung nan kai khal ah nan tong thei. Muslim pa si lo khale Christian a si lomi pawl nan ton awk tikah Jesuh Khrih a tho sal ho kho ti khal an zum lo ding. Kannih khal thawhter sal kan si ti an zum lo ding. Sikhalsehla tusun ah nan hen ka sim duhmi cu Jesuh Khrih a tho sal ho kho. Amai in tiam vekin kan tho sal ve ding ho kho ti kan Christian zumhnak ho kho. Zahpi ding a si lo. Zianghmat thei lo pawl nan si timi kha va ti ve ko hai seh, kan hnong hai lo. Sinain kan ti dingmi cu si lo ho kho. Jesuh Khrih hi a tho sal a ti ti te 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 kan nei ho kho. Tor la seng in um ho kho. Ti kha Christian kan dinhmun sawn si. Le cu ruangah cun tusun ah hin Jesuh Khrih a tho sal timi hi kannih khal thawhter sal kan ti kan zummi a hrihhrampi cu Jesuh Khrih a tho sal. Cuti a thawh sal ruangah kannih khal thawhter sal kan si ve ding tinak. A hrihhrampi cu Jesuh Khrih a tho sal. Khami kha Jesuh Khrih a tho sal timi kha Christian zumnak ah thupi tuk lawmmam. Bible ca ka van siar hmai rak ngai la. Romans, Rom cakuat, bung hra, caang kuanak kha. Jesuh cu Bawipa a si tiah na hmurka in na phuang i Pathian in thihnak ihsin a thawhter sal tiah na thinlung in na zumh ahcun rundam na si ding. A ti can ziang si. Bawi Khrih cu a tho salmi bawi a si, ka bawipa a si tiah na hmurka na phuan i Pathian in a thawhter sal zo tiah na thinlung na zum ahcun rundam na si ding. Ka Bawipa si ti a phuang lotu le Jesuh Khrih cu Pathian a thawhser sal ti a zum lotu cu ziang rundam lo. Khami ah khan si Christian le Christian lo kan dinhmun a dan awknak cu. A tho sal i Jesuh cu bawi a si. Pathian nih a thawhter sal zo timi zum kha cumi par ah kan run rundamnak kha a bun aw. Kan rundamnak hmat cumi ah khan hrihhram cu si. Khatluk i thupi si ruangah Bawi Jesuh Khrih a tho sal timi hi thlatin kum tin kum tin a si lo le thlatin a si lo hmanh ah thla thla thum ah vei khat cu ruat sal, sim sal, phuan sal, rel sal, ṭul rero mi si tiah ka ruat. Cun atu sun khal ah ka sim duhmi cu mi si. Curuangah Bawi Jesuh Khrih a tho sal timi par hin thawh sal ve kan si ding timi kha a bun rawk ruangah a phun awk ruangah Bawi Jesuh Khrih a tho sal timi hi caan malte ka hmang ta duh. Bawi Jesuh Khrih an that timi cu rel ṭul lo. Tiah ti le an that timi cu kan Bible ca ti lawng si lo. Pathian zum lotu pawl khal in an that ti cun an phuang. Nazareth Jesuh an that ti thuan thu sungah Christian si lo mi khal in an ngan mi um. Bawi Jesuh Khrih an that ti cu. Sinain Christian a si lomi cangannak ah Bawi Jesuh Khrih a tho sal ti cu an ngan duh nawn lo. Ziangah? Because a tho sal timi cu zumtu pawl lawng zum theimi si. A tho sal timi cu a zum lotu Jesuh Khrih a zum lotu pawl cun an zum duh lo lawng si lo, an zum thei lo. An zum thei lo lawng si lo, an zum duh lo. Cunah Bawi Jesuh Khrih an that. Mi tampi hrang ahcun a tho lo, a thi lai. Christian hrang ahcun si lo ho kha tho sal ho kho timi kha kan dinhmun a dang awknak. Te ziangah tho sal kan ti si le Christian pawl nih ziangah tho sal kan ti. Tuna tusun ah hin tehte pakhat hnu pakhat tawi te ten ka sim hnek ke. Jesuh Khrih a tho sal kan timi hi evidence tehte phun tampi kan nei. Pakhat cu physical evidence. Physical evidence ti tikah hmuh thei, tham thei. Cumi Jesuh Khrih a tho sal ti physical evidence cu ziang si? Thlan ah a ruak um lo. Thlan ah a ruak um zohhmanh an ti lo. Zumtu khal in thlan ah um an ti lo. Zumlotu khal in an ti thei cuang lo. Herod le palik pawl khal in a dungthluntu pawl in an ruk an ti khal le si le a ruak rak keng hnek u ti khal le an keng thei cuang lo. Thlan ah a ruak um lo. Khuihmat an hawl thei lo. A um lo, thlan ah ruak um lo timi kha physical evidence hmuh thei, tham thei, a si ngai ual va ti thei ding in a um. Pakhat. A dang physical evidence a si ti ka ruatmi cu vei tampi kan Bible ca kan siar tikah kan ziang kan ti pei kan hngilh cu si lo sinan thupi ah kan ruat ṭheo lo. Johan tumpi kulhluan kulnak khi bung kulnak ka sia ro ziang ti si le Bawi Jesuh Khrih cu an that i puanrang in an tuam i an phum. A tawinak cun tlawngkai ni khat ni ah zing pitte khuavang hlan ah nunau pawl an va feh i ziang nunau pawl tlawngkai ni kha zing te an feh. Because an Sabbath an ul i a thaizing cu Bawi Jesuh Khrih ruak kha lungpheng kan ṭhawn thei si le nam lo ding in si kan va hnuh ding an ti ṭheo nunau an dah an si. Cumi hrang an feh. An feh tikah lungphengpi a rak ṭhawn o. An zoh i thlan sung a ruak um lo. An mang bang. An va tlan i nunau. Peter le Johan an va sim. Peter le Johan cun mang bang an ra ve. Peter le Johan an tlan ti si. Johan tlan cak deuh hmang Peter kha nih Johan thleng hmaisa a von zoh i a um lo ti cu thei. A ruak um lo ti cu thei. A sungah lut lo thlan sungah. Peter ra ra Peter thlan sungah vong lut mai ziang tin ha zoh ai ruak um lo. Johan cawang lut sal a puan tuammi kha a zua lawi in a hmu i a zum ti um. Ziang si cu mi cu Bawi Jesuh Khrih ruak tuamnak puan kha a zua law tein a hmu. Kami a zual lo te na um timi kha kau dem von hrilhfiah siala. Bawi Sur san ah hin Ruak an an ruk ṭheo. Ziangah ruak an ruk? Ruak an hlat an, an phum tikah milian pawl cu puan saupi in an tuam hna i khami ah khan sui le ngun le lungvar le an tuam chih ṭheo. Laimi tla kan thih tikah ziang maw kan thlak thlih vek. Ziang maw kan thlak thi kan lungkim. Kei tla 1991 ah America Kawlram ka va tlawng i Rangoon ka thlen ah na pa biasia an ti. E ta zamrang ka tlung in ka khelh manh lo. A ruak an phum hlan nazi pakhat a ka va thleng. Vanzam um lo, mawtawng feh. Ka pa ruak i telh ding ah khan ziang tal pek ding ka neih lo kha ka lungkim lo tuk. Cun ah ka zal sung ummi paisa paoh ka lak thlu i a zal sung ah ka ret. Thawng ziangzat ka thei lo. Cumi kha ka diriam, tusun tiang ka diriam zet. Khati khan an san khalah an tiwat. Cun ah an phum hnu ah khin rukru pawl in thlan an va hlai i a puan an ṭemnak kha an phoih an phoih an phoih an hnuk an hnuk an hnuk i an an ruk thei paoh kha tampi an ruk ṭheo. Cumi rukmi pawl a si pawl cu puan kha vei tampi an at si lo le an hnuk an a ruak khan lak puan cu phitilua hlon an hlon. Sinain Bawi Jesuh Khrih ruak cu a ruak an retnak par ah a ruangpi an tuamnak puan veikhat veihnih pi pi 20 a sau cu maw a ruangpi an tuamnak A lu an ṭemnak khi phundang si, pi hra hrawng a sau. A lu an tuamnak puan amah dang tein, a taksa ruangpi an tuamnak puan amah dang tein a zual a thlep veve. Zohhmanh in an, an phoih ciamco lo. A lu an tuamnak mah kelte, a ruak an tuamnak mah kelte, a zual a ṭhepṭhep. Johan in ziang a hmu? Aw, mi in an phoih ciamco ual lo hi a zuk ten a zuk aw si hi ti a hmu i aw le a tho sal si hi ti a zum. Tumi kha kan thuthang ṭha sungah um. Tumi si physical evidence ka timi cu. A taksa ruangpi um lo. An tuamnak pual kha zual a thlep lai. Cule documentary evidence kan ti rih ke cangan in kan nei. Kan thukham ca hi Matai in thuphuan tiang siarau la Bawi Jesuh Khrih a tho sal ti zum i an nganmi ca si. It's a solid document. Khami document evidence kha mi tampi in cangannak i tehte kha Bawi Jesuh Khrih tho sal timi kha Christian thuanthu ah hin tampi khami Bible ca kha siatsuah an duh ṭheo. Mei in an tum ṭheo. A phunphun siatsuah an duh. An siatsuah thei dah lo. A siatsuahtu ding sawn kha tuan an cem ṭheo. Khami Pathian thlarau hruainak forhfialnak in an nganmi si tiah kan ruah ruangah tusun tiang a nung kan dungzarh ka simi kha Pathian thu cu a nung i a cak. Vainam kap hnih hriamnak in hriam sawn. Thlarau le nunnak an pe awknak khal le hlikhlok an ton awknak tiangin a sawhtang theitu si. Thlarau a hman tikah cun khai thu kha a cak. a nung timi kha kum 2000 hrawng a um zau zong an phiat thei lo. Khami tehte kan nei. A tho sa lo kho tin tehte kan nei. Documentary evidence. A ngantu kan thukham tha kan thukham thar a ngantu hi pakua pariat pakua an si. Matthai sin Johan tiang an zaten Bawi Jesuh Khrih a tho sal titu an si. Cangantu pakua. Dungthluntu 12 an zaten Bawi Jesuh Khrih tho sal ti zumtu thlir an si. Dungthluntu apostle timi tirhthlah an hrial hai tikah an hril hai tikah Bawi Jesuh Khrih a tho sal ti a hmu maw? An hmuh lo si ahcun an dungthluntu sung an tel thei lo. Tirhthlah an tel thei lo. Tirhthlah 12 zo an si. Jesuh a hmutu tho sal ti a theitu lawnglawng tirhthlah an si. Tirhthlah 12 kan nei. Tirhthlah 12 khan za ten Bawi Jesuh ka thawh sal hnu ah khuazik kip an fe ram kip an fe i an zate zikzik in thuthang ṭha ruangah thihnak an tong. Sar thih thlir dik an thi. Sinain an thi nain an thuthang ṭha phuanmi kha thi dah lo. An nganmi ca thi dah lo. An thlunmi Bawipa nung sal. Minung minung tehte kan nei. Canganmi tehte kan nei. Physical evidence kan nei. Nunau pali sinah paruk sinah kan ti kan elo theu. Nunau paruk in Jesuh Khrih tho sal ti an tong. Le nunau pawl cu khalai san ahcun thilri tluk an ruat. Nunau thu cu kanmah Lai dan vek thotho ziang hmanh rak siar lo. Nunau pawl in Peter le Johan an va sim tikah a si ngai ke maw an ti ding nain si pang sehla tiah thlan cu an tlan thotho. Hmaisa bik a hmutu nunau pakhat lawng si hlah kaw paruk an si tiah ka ruat. An hmin ka ngan in ka lo sim duh hai lo le hla hna lo hnok men. Zohmate an siar lomi pawl khal in an hmu, an dinpi. Cule Paul in Korin kuat khat chungah ziang tin a ngan kha. Bawi Jesuh Khrih a thawhsal hnuah a dungthluntu pawl 500 hnak i tam deuh hnenah a lang. A hrek cu an thi, tam sawn an nung lai. 500. Khami tehte kha minung tehte, caan nganmi tehte, amah thluntu tehte, nunau tehte, minung zangai tehte, a thawhsal hnuah amah a thluntu pawl 12 hnenah vei ziangzat a lang voi 11 ni 40 sung. Kha pawl kha leilung thilri Napoleon a thi e, Caesar a thi e, cu e kha e timi hmuahhmuah nakin tehte tam sawn kan nei. Cumi kha a zum duh lo tu hrangah cun zianghmah si lo. Sinan a si ngai ual tiin open minded thinlung thiang tein a zoh duh tu hrangah cun el ṭha lo si. Cumi kan nei Christian pawl in. Curuangah cun Bawi Jesuh Khrih a tho sal timi hi history proof thei lomi a si lo tiah ka ruat. A tho sal ti kan au rero mi hi history ah proof theimi si ko tiah ka ruat. Kha tluk i tehte ṭha kan neih ruangah leilung tlun ah ziang so an zum duh lo ti tikah cun Thlarau Thianghlim an hnen i hnaṭuannak zianghmanh an siar ve lo tikah cun an zum thei lo. An hnen ah thlarau hnaṭuannak a um si ahcun an el thei ve lo. Curuangah cun Pathian thlarau an hnen ah hna a ṭuanmi kha singai e an ti cu zumtu an cang, Christian an cang. A cu vek men a ti cu Christian an si lo. Khatin kan dang o mai. Khati Bawi Jesuh Khrih a tho sal pa khan Paul thotho in ca nganmi ziang a ti. Filipi tungpi pathum ka van siar ker ngai hnak Fate kulhluan kulnak sin. Sikhalsehla kannih cu vancung ram minung kan si i kanmah runtu Bawipa Jesuh Khrih vancung ihsin a rat ding kha kan hngak. Amah in a ṭawnṭai i a thi theimi kan pumsa ruangpi hi a sunglawimi amah i ruangpi bangtuk ah a thleng ding. Cumi tuahsuaknak dingah ziang hmuahhmuah amah i uknak hnuai i rettheinak cahnak huham a neihmi kha a hmang ding. Nete bik kha in thleng ding cumi tuahsuaknak ding ziang huham a neih. Cumi tuahsuaknak dingah ziang hmuahhmuah amah i uknak hnuai i rettheinak cahnak huham a neihmi kha kannih amah sunlawimi pumsa bangin mangbangza in thleng ding amah in in thleng ding. Paul ngannak ah cu Pathian in thleng ding si hlah kaw thosal Bawi Jesuh Khrih amah in thleng ding. He will transform our mortal bodies into a glorious body. Mirang tong cun. A ṭawnṭaimi kan pum hi a sunglawimi thosalmi pumsa amah pumsa bangtuk ah in thleng ve ding. Himi ka ruah tin hin mak mak tuk ka ti ṭheo. Civek leilung tlun ah civek thil um thei ding ma si? A um thei lo ding kan timi Pathian hrangah cun um thei ringring ruangah um thei ding ti zum a ṭul ti ka ruah. Christian zumnak hi maw mangbangza thlir in na khat ho kho. Christian faith is full of miracles. Zoh law lei le van Pathian in a tuah. An zum thei lo ding leilung mi in zumtu Christian lawng kan zum. Lei le van Pathian in a tuah. Misual a hawl. Thianghlim bik Pathian misual a hawl. Misual pawl a duhdawt. A fapa neihsun a pek. An that a tho sal. Thlarau in pek. A thi theimi kan ruangpi hi ni khatkhat am an a taksa ruangpi sunglawimi taksa ruangpi a thleng ding. A zaten Christian zumnak khi mangbangza thil a tor. Curuangah Christian zumnak zumtu ding ahcun mangbangza ka zum thei lo a timi pawl cu Christian si thei lo. An duh khal an si thei lo. Ziangah ti le a cang thei lo tiah minung in a cang thei lo an ti ringring ah khan an tang. A cang thei lo ding, a cang thei lo ding, cang thei lo ding ti khan tang. Sinan all things are possible with God. Ziang hmuahhmuah Pathian a cang thei timi kan cohlang duh lo. An cohlan lo cun mah tavuan si mai seh. Kan nih tavuan bik si lo. Kan nih tavuan cu A cang thei ho kho. Thih hnu khala thawh sal si ho kho. Ti kan zummi ka phuan kha kan tawan. Le na phuan tikah nangmah thazaang na phuang thei ding si lem lo. Pathian thlarau thotho lompi lawng na phuang thei. Cu si le a sunglawimi a taksa ruangpi bangin in thleng ding ziang vek taksa a si. A sunglawimi cu his glorious body ziang vek a si. Nan hnenah ka sim zau ma ka thei lo. Ka sim zau ma ti ka van nolh sal hnet ke. Ka u upa bik Sui Pian kan ti zo khua. Le phiat na kum reipi kum 16 ma jang ma a fanu nak ki le Kawlram ka tlon tirin a fanu ka laksawng ka va pek theo. Ka tu nu nangmah um hlah cila kan unu hi ziang bang ke ma ka ti. A kil ring ring sun zan. Ka u ka zaangfah tluk in ka tunu ka zaangfah. Veikhat cu kum 15 16 ka vong leng. A ruh te lawng tang. Ka ṭa America thu na simi khi ka ngai theo kho khawh. Okay. Lungawi. Thla ka lo camsak theo kho khawh. Right, lungawi zet. Thu ka lo sut hnek ke ti. Okay, ziang ha. Kei hi ka natnak kum 15 16 so si ko. Ka ruh lawng a tang si ko. Thawh sal tikah ka ruh te lawng hin ma ka thawh sal ding. A khami ngelcel ka ruat dah lo. Ka unu na thi zik ko unu. Ka ṭa thu ka lo sut nek. Kei hi ka ruh lawng a tang si ko. Ka thawh sal tikah ka ruh te lawng ma ka thawh sal ding. Khui to kha Bible ca ha khami kham ti ka von hawl Pathian khuakhan si ke cu Mirang Bible ca fate ka keng ngal ci ka von ong. Korin kuat khat tumpi 15 fate 43. Ziang ati. Mirang tong in. When buried, we are weak and ugly. When raised, we are strong and beautiful. That tuk lawmmam. Paul nih ziang a ti? Kan thih ahcun phum kan si tikah cun kan ṭawnṭai i kan hmel a sia. Ziangvek ruak a si khal le ṭawnṭai a sia hmel sia. Thawhsal kan si tikah cun kan mawi i kan cak. Khami kha ka u hnen ah ka tim ka u zoh. Bible caan hi ti na ti. Phum kan si tikah cun kan ṭawnṭai kan kan mawi lo. Kan hmel sia. Thawhsal tikah cun kan mawi ding i kan cak ding. Curuangah Pathian lo thawhsal tikah hin na falat lai i na mawi lai tak ve kan ho ka lo thawhsal ding. Na cak ding na mawi ding. Cumi Pathian khuakhan si. A lung awi tuk a mitthli tla ciamco. Khami si kan dinhmun cu. Pathian in thawhsal tikah kan mawi ding hi kan cak ding. Bawi Jesuh Khrih a thawhsal ah cumi si. Ziangah sunglawi? A sunlawi hnuah innka an khar khal le sangka an khar le lut thei, an khar khal le suak thei. A duh le Olive tlang a um, zanlam ah Galilee tlang par a um. A duh le an lang, a duh lo le lang lo. An hnen a voi hlei khat a lang. Thomas i zum lo kha ka kut zoh, ka hnak zoh. A hmu, a tham ngaingai maw ka thei lo. Ka Bawipa le ka Pathian ti ṭul. A thawh sal tikah Galilee tlangpar va feh ti an va feh tikah A dungthluntu pawl in an zoh a kai van i kai ding si ve ten ziang an tuah an biak. An biak a hmai ah a khuk bil in biak. Biak tlak a si. A thawhsal hnu ah cun sunglawi. An mithmuh ah van ah kai. Khati kai vek in rung ṭum sal ding. Van ah kai tikah sunglawi zet in kai. Stephen lungto in an den i a thih zik ti kha ziang a ti kha. Van a ong i Pathian vorhlam kam ah milai fapa to ka hmu. Milai fapa Pathian vorhlam kam ah tiah cun sunlawinak huham neihnak hmun ah a to. Sunglawi zet. Thuphuan tumpi pakhat le tumpi 21 zoh ala. Milai fapa lang tikah tleunak thawn lang. A zoh ngam lo tluk in a lang. Johan ca bok a zoh ngam lo. Sunglawi thawh salmi. Damascus lamzin i Paul i a ton tikah tleunak thawn a tong pa Jesuh. A mit a caw. Paul, a Saul, Saul, ziang a so i hrem. Bawipa Johan a si. Na hrem rero mi Jesuh ka si. All right. Tleunak thawn Paul a mit cawttertu cu thosal Jesuh si. Tura sunglawi Jesuh kan nei, thosal Jesuh kan nei. Khavek in in thleng ding sunglawi zetin kan si ve ding. Paul timi cu mi si. Khami vek si ding kha khatlam ah cun kei cu ka hngaklap zet. Hngaklap zet. Mang bang za. America thusim thiam bikmi pakhat D.L. Moody thongkhat Nazareth 99 a si hmang ti a thi. Reipi Pathian thu a si. America ma a ṭhang phawktu pakhat cu D.L. Moody si. A thi, an kilkhawi. A thih cu a co tikah himi maw thih nan timi cu amah ṭong maw an ngan vek si ahcun himi maw thih nan timi cu a nuam tuk ual. Leilung hi a hlo deuhdeuh. Kum khuanannak tleu deuhdeuh in ka tong. I ṭhang hnawn hlah u, a ti thi. Khavek nun kha kan hrangah Bawi Jesuh Khrih ret in thleng ding. Curuangah cun khavek minung zumtu kan si thei hi Pathian thangṭhat ding. Zumtu paoh thlarau kan nei in pek. Thlarau kan neih cia ruangah ho khaw thawhter sal kan si thluh ding cu. Khavek Pathian minung i kan can kha kan fim ruang khal a si lo, kan thiam ruang khal, kan neih ruang khal, ziang ruang khal si lo, in zaangfahnak ruang a si. Tusun a Bawipa zanriah kan hman ding khal hi in zaangfahnak thisen tho. In zaangfahnak taksa kuaimi tho. Nan hrangah ka pek, nan hrangah ka thlet. Mi van ṭha kan si. Cun a si Bible ca kan siarmi kha lungawi ringring u, ka nolh sal, lungawi ringring u. Donhar in um hlah u, Pathian he lo thei thluh hai. Sunglawi zetin thawh sal ter dingmi nan si. Hi thu Pathian in thluachuah pe hram seh. Thla kan cam ta pei. Bawipa kan Pathian, lei le van na Pathian. Na zaangfah ruangah in duhdawt ruang in zaangfah ruangah tuzaan na biakinn thianghlim ah hi vek caan ṭha in pe kan lungawi na hmin kan lo thangṭhat. Kan thuanmi phua hi kan thuan kan phuanmi thu hmuahhmuah hi na thuthung na thucak ah cang hram seh. A ratu a theitu hmuahhmuah nangmah i thinlung thlengmi le nunnak thlengmi le fimnak zirhmi le na minung an sinak a thei atu an si thluhnak ding thla ka cam. Kan hman dingmi Bawipa zanriah khal hi nangmah thilri thiang a si. Thianghlim tein hman dingah kan nunnak tla in thianfaiter hram aw. A ratu hmuahhmuah biakinn thianghlim a thiang thlengtu hmuahhmuah na fanu fapa nangmah in thluachuah pe la. Cuticun nangmah lungawitertu kan sinak dingah kum khunung ding kan si mangbang za thlengmi dingmi kan si kan Bawipa Jesuh Khrih in thleng thluh ding i cumi kan hngak ti hngakhlap zetin nitin kan nunnak dingah in hruai hruai hram rundamtu Bawipa Jesuh Khrih min thla kan cam Pa Pathian. Amen.